Kitaabu 12, baabu 6, darsu 2. Athani ɗimmun ɗun e sartiiji harmuɗi ɗin bonnayɗi dewgal ɗin. Nikahal muhallal ko desal fii dagingol. Wa huwa ko woni ɗun, an yatazawwajaha, ko nde on tigi jombata debbo on bi sharti sarti, annahu kanko, mata hallalaha, tuma woo nde tawata o waawii daginde sonnaajo lil awwal fii gorko arano on, tallaqaha, o accita mo non tun no jooni, tawa ko o jombiri mo, ko jombiri mo, ko fii yo o debbo on waawu dagitanaade o gorko arano ɗa. Na objectif fii wondugol e makko few. Aw nawa ma o anniyo at-tahlil, dagingol ngol bila shartin ko adda e sarti. Yudhkar mo no jante fil aqdi e nder humugol dewgal ngal. Aw ittafaqa ma ɓe fottana alayhi hoore mum qabla al aqdi ko adi dewgal ngal humeede. Fa fi jami'i hadha al ahwal woni e ɗi alhaaliiji ɗo fop. Yabtulu nikah, haray dewgal bongal, haray ɗum, ɗii ɗoo fof muɗum dewgal ngal no boni, ngal sella. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako Nelaaɗo, "Ala ukhbirukum, on accata mi humpita on bittaysil musta'ar, sikuliri luɓaandi, sikuliri luɓaandi, luɓaandi." Qaalu ɓe ni, "Bala, oye humpiti men, ya Rasulallah." Qala Nelaaɗo maaki, "Huwal muhallil, ko on daginɗo debbo fii yo gorko goo jombu." La'ana Allahul muhallil, e Allah huɗi daginɗo on, wal muhallal lahu, e daginanaaɗo on fii mo. Ɓe ɗiɗo kala. Maanaa gorko jombuɗo debbo fii yo on debbo dagano o gorko to, e gorko jombanaaɗo on fii yo dagitano ɗum. Rawahu Ibnu Majah wal Hakim wa ghayruhu. As-salis, tataɓun ɗum, e ko harmi kon e sartiiji bonnayɗi dewgal ɗin. Ida allaqa, si tawi woni on tigi wengi, aqdu nikahi, humugol dewgal ngal, ala shartin, e dow sharti, mustaqbilun, sarti wonɗo arde. On tigi wenga humugol dewgal ngal sabu sarti wonɗo arde mo waɗaali taw. Kan yaqulu, wonde gorko on innata, masalan, zawwajtuka, mi jombii ma, ida jaa ra'su shahar, si woni lewru ndun darike. Si tawi woni lewru ndun darike, haray mi jombii ma. Si tawi woni lewru ndun daraaki, haray mi jombaali ma. Ɓe nanngondira non balndi e nder ɗum ɗon. Haray ɗum ɗon no harmi, parce que dewgal ngal humaaka taw. Goo, ɗimmel ngel anndaaka, e lewru daroto ka darotaako. Aw in radiyat ummaha, maa ɗum jooni, mi jombii ma sarti, si tawi neene ma no weltori, si en yiidoyi tawi neene ma weltora, awa haray ɗum ɗon firtike. Ɗum ɗo fof haana. Falan yan'aqidu nikah, haray dewgal humetaake ma'a dhalika, wondude e ɗi sartiiji ɗo, e sifa ɗi sartiiji ɗo. Li anna nikaha, sabu desal ngal, aqdun, ko finde, ko humande, mu'awidatun, e dartotoonde. Falam yasihhu, sellata, ta'liquhu, wengugol nde, ala shartin, e hoore sharti. Wa kadha, kono non kadi, law zawwajahu, si tawi woni o jombii debbo on ila muddatin, haa e dumunne, aray miɗo ari ɗo fii wonugol ɗo lewru, toujours miɗo faala ma jombude fii ndu lewru ɗo, ka lewru ndu lanni o seeden. Kama law qala, wano si o wi'i, masalan, zawwajtuka, mi jombii ma, wa idha jaa gadan, si tawi woni non janngo hewti, e haray ɗum ɗon mi accitii ma. Fa tallaqaha, o accita mo. Aw qala ma ina zawwajtuha, e mi jombii o shahran, lewru, aw sanatan, ma hitaande. Batala hada nikah, haray ngal dewgal ɗo ko bongal, al mu'aqqitu, waqqintinangal, wa huwa nikahul mut'a, ko ɗum wi'etee dewgal mut'a. Ko ɗum e ɓe kawtal ɓe meɗen ɓa gollirta, ko ɗum woni aqida maɓɓe on, ko ɗum woni faandunde maɓɓe nden, kamɓe eɗen andi ka diina maɓɓe, kawtal ɓe men ɓen ɗa. Qala Sheikh Taqiyuddin, si oɗo ko ɗum woni karamokoojo faamuɗo diina kan, o wi ar-riwayatul mustafida, riwayaaji nafayɗi ɗin, al-mutawatirati, jokkondirɗi ɗin, mutawati'atun, ko ɗi yaaɓondirɗi, ala anna Allah, e dow wonde Allah Ta'ala, harrama al-mut'a, himo harmini dewgal mut'a few, ba'da ihlaliha, ɓaawo dagagol mun nun hari. Kono Allah harmintinno, ganintinga ñande gere on Khaybara. Wa qala al-Qurtubi, Imam Qurtubi maaki, ar-riwayatu, riwayaaji ɗin kulli ɗi fop, muttafaqatun, ko ɗi fottuɗi, ala anna zaman ibahatil mut'a, wonde e dow zamaanu ngu mutu'a daginoo ngun e mun, lam yutil, ngun jamaanu juutaano. Wa annahu, e ko wiyetee ko mutu'a, harrama, harmi jooni few. Summa ajma, refti mooɓondiri fottani as-salafu, feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓen fof, wal khalfu, e lontiiɓe Nelaaɗo ɓen fof, hiɓe fotti, ala taharimiha, e dow harmugol mutu'a, illa man la yaltafit ilayhi, si wonaa immorde on mo tawata yeƴƴitotaako faade e makko, min arrawafida, immorde e ɓee ɗoo, ndee ɗoo fedde wi'eteende Rawafida. Hiɗen anndi ko hombo woni nde, kayre kadi hinde anndi ko hombo woni nde. Saniyan, ɗimmun ɗun e sartiiji ɗi haanaa ɗin, bonɗi ɗin, shurutu, sartiiji fasidatun bonɗi. La tufsidu nikah, kono non ɗi bonnataa dewgal ngal, kono hiɗi boni. Law sharrata, sin on tigi sartini, fi aqdi nikah, e humugol dewgal ngal, isqatan, ka fukkugol, ka liɓugol, ka bonnutugol, haqqun, geɓal, min huquqil mar'ati, immorde haqqeeji sonnaajo on. Ka an sharrata, wano nde o sartina, masalan, miɗo jombude ma nani, kono sarti on, alla mahara laha, ko nde teŋe alanaa mo, miɗo jombude mo, kono non mi jonnataa mo teŋe. Aw la nafaqatun, kono non miɗo jombude mo. Hoore ko mi jombata mo kon, mi liɓantaa mo dépense de, ko yo wakkilano hoore makko. Aw sharrata, ma o sartina, an yaqsima laha, nde o sendanay mo kanko ñalaaɗi aqalla ko ɓuri fanɗude min darratiha, di siiniraaɓe makko ɓen. Masalan, haray hoore ko mi jomba e makko, e haray mi wonda e ɓeya rewɓe an Conakry ga, e ma Amérique ga, ma mi wonda e ɓen ɗo Lagine ga, hitaande, mi yaha non an wonen lewru wooturu, mi ara, ma wonen yontere wootere, mi ara, masalan. Haray ɗii ɗoo sartiiji fow, dewgal ngal bonaali, ɓay oya wakkilike e hoori ɗun, o yeetaama ɗun, kono haray ɗii ɗoo ko sartiiji ɗi moƴƴaa, haray siinaaɓe no haani fotude. Fa innahu, kanko gorko on, fi hadil ahwali, e nder ɗii ɗoo alhaaliji, yufsidu shartu, haray o bonnay sartiiji ɗin, wa yasi'u nikaha, o golla dewgal ngal, haray ko ɗun ɗon haani. Li anna dhalika shart, sabu oo ɗoo shart, ya'udu, himo yiltito, ila ma'ana za'idin, faade e ma'ana ɓeydiiɗo, fil aqdi, e nder humugol dewgal ngal, la yalzimu dhakruhu, ŋannotaako jantagol ɗii ɗoo. Wala yadurru, lorrataa, al juhala bihi, majjaaɗo ɗii ɗoo. Wa min dhalika, no jeyaa e mun, annahu, kon, idha sharrataha, so tawi woni e sartini ɗii ɗoo sonnaaji, e sartiiji, muslimatun, debbo julɗo kadi. Fa banat, e ɓanganoya mo non wonde o dey jaka debbo kitabiyatun, ko debbo alyahudaajo ma annasaraajo. Fanni kaw haray dewgal ngal sahihun, hino selli, e kono sarti on ɗaa ko bonɗo. Wala hu, haray no woodani gorko on khiyaaru suɓagol al fusxu, bonnutugol dewgal ngal e tabintingol dewgal ngal. Parce que o sartinno kon non min hoore ko mi jomba e maa kon ko yo taw hara ko a julɗo de. Oya inna hihi ko mi julɗo, o jomba mo, gasa tawa non ko alyahudaajo maa ko annasaraajo. Haray ka gorko on andi ɗum wo, o mari droit bonnutugol dewgal ngal, o hetta jawdi makko ndin kadi. Min daalika no jeyaa e mum, annahu kanko ida sharrataha, so sartini debbo on, o inna hoore ko mi jomba e maa kon sarti on bikran, ko taw hara ko a jiwo, aw jamilatun ma labaaɗo, aw zadat nasabin, aw dhati nasabin, ma hara dow ko joomiraaɗo dambe. Yaha ɗon non o jomba mo, fa banat ɓangoya, bi khilafi ko luutondiri contraire mashtarata kon ko sartini. O tawoya jaa ko kaanuɗo, maa ko yummiraawo, maa naa joomiraaɗo dambe. Fala waray no woodani gorko on ɗon kadi al fusku, buntugol dewgal ngal fii honɗum? Li fawati shartihi, sabu fuutagol sartiiji makko ɗin, sabu perdugol sartiiji ɗi o sartini ɗin. Min daalika no jeyaa mo annahu kanko ida tazawwaja imra'atan, so jombi sonnaajo, ala annaha e dow faamu makko kanko gorko on, ala annaha e dow wonde sonnaajo on hurratun ko dimo. Fatabayyana yaa ɗon haa ɓangana mo jaka yo annaha o sonnaajo mo jombi amatun ko korɗo ni. Fa in kana, si tawi woni o laatike kanko gorko on, mimman la yahillu lahu, ko on, ko o jeyaaɗo e mo dagantaako ɗum tazawwujul ima'i jombugol korɗo, furriqa haray ko yo sendindire imija baynahuma hakkunde maɓɓe. Wa in kana so laatike non, mimman yahillu lahu, ko jeyaaɗo e on mo daganii ɗum daalika jombugol korɗo, tawi ella alaa nde o jombata korɗo, falahu, hara hino woodani mo alkhiyaaru suɓinegol, tabintingol dewgal ngal e firtugol. Wa kada ko wano non kadi law tazawwajatil mar'atu, law tuzuwijatil mar'atu, si sonnaajo jombaama, hara sikke makko ko o jombaaɗo rajulan ko gorko harran dimo. Fa baana ɓangoyano njaka abdan e neele ko maccuɗo jombi mo. Ɗon kadi fala no woodani debbo on alkhiyaaru suɓinagol hakkunde muɗum. Wa in ataqat, e si rinɗinaama, amatan korɗo, tahta abdin, e ley koyɗe jiyaaɗo, toujours kadi, bi maana hara ko maccuɗo jombunoo korɗo, yaa ɗon non haa korɗo on, jeyɓe mo ɓe rinɗina mo, on ta jooni fula musuujo, moodi makko non ko korɗo. Fala hara hino woodani mo alkhiyaaru suɓinagol. So o wii mo wakkili o wona e ley dewgal ngal o wona. So o wii o wakkilaaki haray ko yo dewgal ngal firte. Haray ɓiɓɓe ko jibinanoo ko hino selli. Li anna Barirata, sabu Barira, o sonnaajo wi'eteeɗo Barira, lamma utikat, tuma nde o rinɗinano, tahta abdin, tawi mo e ley dewgal jiyaaɗo, ikhtarat, o suɓinano, mufaraqatahu, sertugol e makko e wondugol e makko, o suɓi ko ɓurani mo kon. Kama rawahul Bukhari, wono Imaamu Bukhari fillorani en ɗum ka deftere makko, wa ghayrihi, e joomiraaɓe gannde buy, ɓe wonaa mo kanko. Haray ko ɗo dambugal ngal gasi, darsude on kadi ko ɗo gasi. Haray numéro téléphone ji ɗin fii faalaaɗo faltegol moƴƴa, ma ɓeydugol lannditagol ko tata on tigi humpitaaki, laaɓanaali mo, o faamaali, 628 60 53 09, 657 ka Celcom, même.